Kâo kiăng ră ruai anai, tơlơi pơhing anai lĕ. Tơpul kơmơi mơ̆ mă, mơ̆ng anih, mơ̆ng ñu yap đai čar tač ngao, wê wa, hăng tơlơi dah, hăng tơlơi wê, hăng tơlơi Yuan. Yua tơlơi Yuan lĕ, kâo pơblang kơ lĕ, tơlơi Jrai, ñu ră ruai, kơ abih bang, rĭm čô, ƀă ană mơnuih, ƀă ană thâo klă, ƀuh ñen, kơ abih bang yua hơget lĕ. Ană Jrai pê đa ƀu mŭt ôh, ƀă tơpul Yuan. Yuan. Anai pô anai lĕ, jing kâo kiăng răk tơlơi Yuan biă. Glông. Pô anai lĕ ñu pia ƀing tơpul tui duah, tui sem, tui ngă kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih lŏn ala Việt Nam. Yua anŭn ñu lĕ nhân viên điều tra các giáo sĩ cho biết một số giáo dân Tin Lành Đêga thuộc các dân tộc thiểu số hay thờ phượng tại nhà riêng trên vùng Tây Nguyên vẫn còn bị giam cầm chỉ vì họ nhất định không chịu bỏ đạo. Yua anŭn tơlơi anai, ană tring ah, kơ abih bang hơdră anai. Chịu nao dŏ sang krư̆ mơ̆n, kơ lui tơlơi đaŏ, kơ bruă anai. Yua mơsĕ anŭn ta ƀuh abih bang ană tring ƀôn lan plơi pla, kơ tơlơi hơdip, kơ ană jing Jrai Đê Bơhnar, laih dŏ hơdip tơm kơnuk kơna, kơ Yuan. Lu ană plơi pla ta thâo laih kơ bruă, hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan kơ. Yua hiư̆m pă lĕ ƀu dưi tơbiă đuaĭ ôh, yua dah abih bang bruă. Yua hăng tơlơi huĭ, mă tơlơi huĭ yơh, ta nao hăng tơlơi, ta kiaŏ tui, kơkuh rup trah kơ ñu brơi. Laih dơ̆ng kơ abih bang bruă ƀing tơpul, ta ƀă lŏn ala anai ƀing tơpul, tŭ ư hăng tơlơi Yuan, kiaŏ krê. Laih dơ̆ng ƀing tơpul đaŏ, kiaŏ tui hăng Yuan, git gai. Anŭn yơh đa anai, tơlơi đaŏ rơngai laih. Tơ ñu lĕ, ană plơi pla, tơ ñu pô, ană tring ƀôn lan ta, lĕ rơngai tơlơi đaŏ laih. Samơ̆ rơngai tơlơi đaŏ, samơ̆ mơ̆ng sang jơnum, lĕ rĭm hrơi, ƀu brơi pơŭt mơnuih lu, sa. Dua, laih dơ̆ng, hmâo kơnuk kơna, ƀing công an kiaŏ tui anai. Anŭn yơh mơ̆ hmâo tơlơi rơngai. Mơsĕ anŭn Yuan pia lĕ kăn đặt câu hỏi kơ abih bang ană tring ƀôn lan ta, ta ƀuh, hơdră anai, abih bang kơ ñu ngă. Yua anai. Anŭn yơh hơdră anai dơ̆ng lĕ, jơlan dua anai. Pơrăk kơ tơlơi Yuan, abih bang kiăng ta thâo ƀuh klă. Nhà chức trách cho tới nay lĕ còn không cho dân làng theo đạo Tin Lành sử dụng các giếng nước trong vùng. Anŭn tơlơi anai lĕ, abih bang bruă yua hơget lĕ, ƀu brơi ôh tơlơi mă, tơlơi đaŏ, tơlơi hiam lir. Ôh, lŏn čar tăng tơgŭ ôh. Laih dơ̆ng kiăng tŭ yua hăng sa jơlan, tơ ñu hmâo brơi git gai hơdră. Yua anŭn, anŭn ñu iâu tổ chức mệnh danh là Xã hội Liên kết của các dân tộc thiểu số, viết tắt là IFI. Theo Anh ngữ là một tổ chức đại diện các giáo dân Tin Lành Đêga cho biết là họ đã được thông báo là hôm 19 tháng 8 vừa rồi, sui laih kơ bruă anai dah. Các lực lượng an ninh Việt Nam đã gọi hai giáo dân tên Ri 20 tuổi và Vô 24 tuổi ở làng Plei Drah thuộc tỉnh Gia Lai. Khi các giáo dân đến nơi thì họ đã bị còng vào đưa luôn vào nhà giam. Yua anai dua čô anai, sa čô lĕ 20 thŭn, sa čô lĕ 24 thŭn. Mă tơgŭ yua dah ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn ñu ôh. Ñu lĕ kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn ñu lĕ ƀing anai lĕ, ƀu mŭt đaŏ kơ ñu lĕ, jing ƀing anai pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phiăn tơ ñu. Yua anŭn. Mơ̆ng ƀing tơpul anai lĕ, tơpul tui duah anai lĕ, tui mă anai lĕ. MFI anŭn, ñu pơhiăp, ñu pơdah tui duah ƀing tơlơi hơdră, kơ bruă ngă ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, bruă wê anai, ñu ƀuh klă thâo ñen, kơ abih bang, kơ bruă ngă. Nói là họ đã bị buộc phải ký giấy đồng ý ngừng thờ phượng trong nhà. Còn nếu muốn thờ phượng thì phải theo chân Siu Kim là một người Đêga làm việc cho chính phủ Cộng sản Việt Nam, đã góp phần tích lập giáo hội đường để thờ ông Hồ Chí Minh. Anai dŏ. Abih bang bruă Siu Kim anai lĕ thâo, hơdră kơ ñu mơ̆ bruă. Siu Kim anai lĕ jing ñu mă kơ kơ, yua dah Siu Kim pô đaŏ, jing lĕ gah Jrai ta. Yua anŭn ñu lĕ abih bang mơnuih vùng Tây Nguyên kiăng khŏm tui hơdră sa jơlan Siu Kim tui đaŏ đeh. Laih dơ̆ng abih bang bruă ƀu hmâo liên quan kơ tui hơdră mơkăn ôh. Yua anŭn anai rĭm plei, rĭm anih, rĭm kwar, rĭm tring, mơ̆ng ană tring ƀôn lan ta. Yua anŭn anai kâo pơdah ta ƀuh laih klă abih bang bruă hơdră ƀing tơpul kơmơi mơ̆ mă. Bruă kơ ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai ñu mơ̆ ngă, laih dơ̆ng dah, bruă abih bang ñu kiăng git, ană Jrai ƀe ta kiaŏ tui tơlơi phiăn. Kơnuk kơna mơ̆ tơlơi laih. Tui Siu Kim ñu hmâo brơi pơmŭt amăng tơpul kơ ñu, hăng kiă kriê ñu lĕ hmâo tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng, tui Siu Kim ñu lĕ hmâo kơkuh pơpŭ laih kiaŏ tui hăng thâo hơdră kơ Hồ Chí Minh. Yua anŭn. Laih dơ̆ng, pô pơdah pơhing phrâo, tơlơi pơhing phrâo anai lĕ. MI anŭn cho biết các giáo dân bị bắt đã khước từ và vì thế mà vẫn còn bị cầm tù, trong khi gia đình họ thì không biết phải sống bằng cách nào. Yua anŭn tơlơi anai, lu ană tring ƀôn lan ta, tơm mơnuih thâo hluh, tơm mơnuih ƀu klă, ƀu kŭt mŭt tơlơi anai, chịu anŭn dŏ sang krư̆. Yua tơdah abih bang sang anŏ gơ̆ hơdai ră hơdip, hơdip hiư̆m pă thâo krăn. Yua hiư̆m ƀơi tơlơi jing. Kơnuk kơna sĭt dah. Anŭn ƀu djơ̆ riêng kơ anih Kon Tum, Gia Lai, Dak Lak, Dak Nông, Phú Yên ôh. Yua pă lu lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla lĕ ƀu mŭt ôh tơpul kơ ñu. Ñu či mă krư̆ laih dơ̆ng kơna sang anŏ lu ta tơlơi kơtăp. Yua anŭn ta ƀuh anai tơlơi anai mĕt wa. Laih dơ̆ng, pă yŭ anai dơ̆ng, jơlan tlâo. Bản tin đề cập số phận của các giáo dân Tin Lành Tây Nguyên này đã được Jason Trích ghi thêm một vài bài viết từ Việt Nam bị cáo buộc là đã bắt giam một nữ lãnh tụ giáo dân trong vùng. Anai lĕ pô đê, ñu mă ƀu yua dah pô đaŏ ƀu tui gưt gah tơlơi phiăn kơ ñu. Pô Jason anai lĕ, jing pô tơlơi mă tơlơi pơhing, dah kul kơ mơ̆ nao dih, mă. Abih bang tơm hră, ñu hmâo tơm đặt cơ sở, ƀing kơpul ngă čơrê, ƀing kơpul tam, ƀing mă hră ar, ƀing ghi âm, laih dơ̆ng mă rup tơ ñu, ƀing kơnuk kơna brơi hăng tơlơi phiăn, kiăng kiă kơ ñu ƀu tui pô hlơi, mŭt đah kơ pô hlơi ôh. Hlơi mŭt gah tơpul, lĕ pul gah Siu Kim, laih dơ̆ng ñu lĕ brơi tơlơi rơngai, laih dơ̆ng abih bang bruă hăng tơlơi ñu djru, hăng tơlơi hơdip, abih bang kơ hlăm mơ̆n. Rĭm kơ, rĭm hrơi, hmâo tơlơi gun đaŏ, yua anŭn sĕ hăng tơlơi kơnuk kơna ñu lĕ. Yua anŭn anai, anăn kơ anai lĕ, Puih Hơbăt, ñu lĕ hmâo hăng tơlơi pô đaŏ sui laih, arăng mă gơ̆ ngă sat lŏm ta hăng tơlơi kiaŏ tui hăng ñu kiăng. Bài này tên là Puih Hơbăt bị bắt vì bà và vài người bọn trong làng tới đọc kinh cầu nguyện trong nhà bà. Bà đã được đưa tới huyện làm việc tại Ia Grai trong tỉnh Gia Lai, nhưng đã được sau đó 2 ngày, bà này theo bản tin có chồng hiện sống ở bang North Carolina ở Mỹ, North Carolina ở Mỹ. Yua anŭn pô anai lĕ thâo hơngah kơ abih bang hră ƀuh yua ñu lĕ pô anai yơh, yua hmư̆ mơ̆ng kơ ñu dih yơh. Ñu tui iâu ană plơi pla, ñu jơnum iâu lĕ sang ñu. Yua anŭn ñu hil gơ̆. Lĕ dong. Yua dah abih bang bruă ñu hmư̆ mơ̆ng kơ ñu, laih dong hăng tơlơi anăm gưt hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna, ƀing kơnuk kơna tơlơi klin, ñu brơi tui ñu ôh. Tui hăng ñu pơtă, pô kơ ñu pơtă dih. Yua anŭn ră anai, ƀiă anŭn pơdai kơ anŭn, hmâo tơlơi tơnap, laih dong kiă kriê, tăp năng hăng tơlơi huĭ ƀơ̆ng pơ anăm adih anŭn. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ, có chồng hiện sống trong ở North Carolina ở Mỹ đã bị ép phải coi một cuốn băng video cảnh Siu Kim giảng trong nhà thờ. Tuy vậy, bà đã cương quyết không theo Siu Kim dù bị công an ép buộc. Anai ta thâo, ƀiă anai ñu thâo hluh, abih bang ană čơrê pê ta kơ ƀuh, ƀiă. Anŭn kơnuk kơna anai lĕ, ñu lĕ abih bang ih anăm tui kơ kơi ôh, ih thâo kơ pô anai lĕ, jing lĕ, pô anai jing pô đaŏ, laih dong ih lăng abih bang bruă ñu tŏ mơ̆ng sŏk sat ta. Yua anŭn. Anŭn anai kâo lĕ abih bang ană tring ƀôn lan ta, tơlơi đaŏ, bruă rơwe kâo hiăp ih mơ̆ng sŏk sat ta. Soh kơ ñu soh. Soh kơ bruă ngă. Hiư̆m pă bruă ngă? Bruă ngă, tơlơi plŏm ƀlŏr, tơlơi rup, kơkuh rup drah, laih dong tơlơi plư tơdruă, laih tơlơi kơnang čăm piêng, tơlơi pơkah phuh, laih tơlơi bruă ngă, jing tơlơi soh.